nôl yma yn adran pwysau'r cigydd gyda'r ŵyn pwysau 86 kilo i 90.5 kilo. Mae pethau yn digwydd yn gyflym iawn yma, Matthew. Y restr fer wedi cael ei dynnu. Ydy, mae Dafydd Lewis Pentwyn yn gynta ar un o bryd. Cwrt y Cadno, Sir Gar. Dafydd wedi ennill y gysylltu y prif yn gampwredd ddwywaith yn y gorffennol. Ydy, mae tipyn o gamster ar y gwaith. A helpu fi heddi yw Geraint Pantacoibal. Na, maen nhw'n Mae'n rhaid i'n trimo'n dda hefyd, yn edrych yn dda yn galed, llawn cig, ond wedi trimio'n dda hefyd. Odi, mae'n rhaid i'n trimo'n nhw eitha galed, so beth chi'n gweld o flan chi yw beth mae'r byrniad yn teimlo bod mae'n trafo nhw. Mae nhw'n edrych yn llydan ofnadw dros yr ysgwydd, nôl dros y loen, a edrych ar coesau yna, mae nhw'n outstanding, os yna fyd. Carcas delfrydol, Matthew? Wedi cael dy blesio'n fawr gyda'r parc yn tyna. Wedyn yr ail bar, Robin Sled o Henffordd. Wedi par da to. Felly bach fwy o glân i gweld o fan hyn. Ond o'n siapus ofnadw to. Ond o'n llydan to. Mae'n llon cig nhw. A Robin Sled wedi gwneud yn dda iawn yn ystyrlaeth y carges yn Ffari a Lloegr. Wedi, wedi. Mae'n cael tipyn lwyddiant yn dweud dros y blynyddau. A fi'n credu mae'n ei gael cynta yn un o'r clasys bore yma. Felly yn yr goel i fod yn ffair dda iddo fi hefyd. O, ie. Yeah. Ac yna, yn y trydydd safle ar hyn o bryd, Hywel a Envis Williams, Taldrym, Llandeisan, Sir Gar. Ie, yeah. Neu'r Envis nawr yn byw yn y hen swyddfa post yn Llanwrda. Mae pawb nabod i fel Envis Taldrym. Mae'n aros gyda chi rhywbeth enw ffarm enedurog o'ch chi? Snag ydy'n cofio'r enw mae'n siwaith i wstwg, cofio'r enw'r ffarm. Nawr te, yn edrych yn debyg bod Glyn y Beirniad yn go hapus gyda'r safleoedd ar hyn o bryd. Ti'n cytuno? Byddwn i'n meddwl mae wedi'i wneud, ar ôl fi'n cytuno fe llwyr. A mae Glyn yn feirniad arbennig o dda yn yr werthwr fyna ym Marchnad Rhuthun. A fe wedi ennill prif bencampwriaeth y gwartheg ar ôl yn 2008 gyda Tommy. Ti'n cofio'r gwasgach yna? O, ni'n cofio. Ar ôl. Mae Glyn tipyn o gymeriad, mae'n deall ei waith. Mae'n cadw stoc unan a mae'n werthu bob wythnos lan yn Rhuthun, so mae'n gwybod beth i edrych am. O, mae'n newid. A dwi'n credu mae dyna fe, y funud ola newid y trydydd ar ail. Ie, fi'n credu mae'r rai sy'n ail nawr fwy debyg yr ei gynta, felly na pam mae wedi'n nwy'n nhw'n rownd. A felly bod wedi'n ffeinio rhyw ffolt bach, ti bod jyst i wedi'n gwneud y penderfyniad wedi'n dda fe. A mae'n bwysig i gadw cysondeb hefyd yn beth o'ch chi chwilio amdano pan chi'n beirniadu. Odi. Dilyn yr un teip. Odi. Wel, diolch yn fawr iawn, Matthew. Fe ai draw nawr i gael sgwrs gyda Dafydd Lewis o Bentwyn, Cwrt y Cadno. Dwi'n siŵr y fydd i ddyn hapus dros ben gyda'r cynlyniad yma. Dafydd Lewis! Wel, mae'n argoeli fod yn ffair arbennig i ti'n rhaid to, Lenny. Mae'n gynnar eto, ond ie, par cynta allan hefyd nawr. Ie, wedi cael y preis cynta de, so ie, hapus iawn. Dechrau ar y brig? Wel, ie, un ffordd mae'n mynd nawr yna gweithio fe. So ie, na, hapus iawn, achos clas da iawn o un o'r chwod fe. Cael cynta'n glas yn beth mawr yn ffair aiaf. Faint o Beltex a Texels pethfelen sy'n gyda ti? O, mae rwysio 60 o ddifed gwan awr ygedi. Maen nhw'n mynd lan bach mwy bob blwyfyn. Dad ydych chi'n gweud, dros y cwota nawr. Dwi'n gormod yn nhw, achos ffan fynyfu gwy fe, ddifed Cymraeg ni'n cadw. Ond ie, hanner cant i 60 o ddifed o'r ein nawr. Wel, da iawn ti. Blwyddyn ar ôl blwyddyn yn parhau gyda'r brig. Diolch yn fawr. Pob blwc ti am weld y ffair. A diolch yn fawr ti Geraint am bod yn helpwr da bob blwyddyn. Diolch. Dyna ni sy'n mynd.